Permisi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang ulasan-ulasan uh, burung perkutut uh, birahi atau mandi untuk burung perkutut uh, dalam sistem semprot. Uh, kenapa burung perkutut harus disemprot? Uh, karena satu, uh, untuk kesehatan burung perkutut itu sendiri. Kedua, bisa menurunkan birahi burung perkutut itu sendiri yang ketiga uh, menjadi burung perkutut itu emosinya uh, bisa stabil, cepat gacor uh, dan tidak mudah stres. Jadi yang keempat bisa menjinakkan burung perkutut itu sendiri. Tapi di sini saya akan menjelaskan tentang uh, burung perkutut yang over birahi. Over birahi itu gimana? Uh, di sini over birahinya itu burung perkutut selalu bekur atau selalu uh, keluar satu kuar istilahnya kalau di perkutut sekarang ini jadi perkutut eh, burung perkutut itu selalu bekur atau nawini tangkringan itu jadi solusinya adalah mandi eh, entah itu mandi dipegang dipegang langsung di eh, mandiin kalau saya sistemnya disemprot jadi burung tidak atau gimana? Kalau zaman dahulu memang dipegang eh, karena zaman dahulu kan belum ada semprotan seperti zaman sekarang ini. Kalau zaman sekarang ini kan eh, burung perkutut itu eh, bisa disemprot, bisa dipegang, eh, entah itu dipegang langsung dimandikan di keran atau langsung dimandikan di baskom atau ember atau cepuk atau dan lain sebagainya. Kalau saya ini pakai sistem semprot eh, karena burung perkutut saya ini over birahi dia itu kalau ada saya di bawahnya selalu ngejar saya itu emosi sama birahinya tinggi jadi selalu ngejar saya eh, bila saya lewat di bawah sangkarnya burung perkutut saya ini selalu mengejar saya dan selalu bekur selalu ngewar eh, seperti apa ya seperti mau ngejar mau rekam gitu loh istilahnya eh, karena itu saya turunkan birahinya saya Emosinya saya turunkan dengan cara mandi seperti ini. Selain itu, juga kita harus cermat dengan perawatan harian burung perkutut itu tersebut. Untuk perawatan perkutut sehari-hari, perlu diperhatikan adalah kecukupan makanan dan minuman di wadah pakan burung perkutut tersebut. Makanan perkutut secara umum terdiri dari beberapa macam, ada berbiji-biji milet. Jawa wood ketan hitam e, bisa ditambahkan dengan lagi dengan ketem atau gabah atau e, seperti gabah bangkok gabah jawa dan lain sebagainya jika anda menggunakan pakan jadi itu lebih baik e, karena biasanya sudah komplit isinya lebih baik e, beli pakan atau ramuan pakan burung perkutut tersebut itu pakan burung tersebut dengan merek-merek tertentu e, ada berbagai macam merek entah itu industri maupun eh, buatan pabrik terserah eh, masing-masing orang ingin menggunakan pakan yang yang mana gitu istilahnya dan saran saya untuk perawatan yang lebih optimal berikan pakan burung perkutut jadi eh, bermerek misalnya kasih pakan merek A merek B merek C nanti dia sukanya itu makan makanan burung perkutut yang mana istilahnya kasih A dia kok kurang, kurang makannya, kurang lahap jadi sedangkan si pakan sesi B sesi B kok makannya lahap jadi dia burung berkutu tersebut itu makannya cocok dengan e, makanan yang merek B itu tersebut e, jadi monggo dicermati untuk memberian makan tidak asal asalan jadi yang pilih yang mana yang baik, yang cocok dan e, harus punya ilmu titan juga dikasih makanan si A kok ternyata nggak gacor terus dikasih makanan si B kok ternyata gacor ya berarti cocoknya di makanan si B ini dan yang terpenting adalah kita perhatikan kotorannya untuk memperhatikan kotorannya kalau kotorannya kering kotorannya kering nggak nggak basah nggak jemek itu berarti pada eh, pola makannya atau hmm, makanannya itu cocok istilahnya dan tidak punya penyakit istilahnya nah, ya ada penyakit itu cacingan, entah itu eh, apa serak dan lain sebagainya yang penting itu kalau kotorannya kering kempel, keras, itu istilahnya itu eh, cocok istilahnya karena pakan ber, eh, bermerek biasanya sudah diberikan campuran vitamin eh, banyak rempah-rempah vitamin yang terdiri di dalamnya ada madu, ada vitamin-vitamin eh, yang lainnya ada rempah-rempah yang lainnya ada kencur, ada Kadang-kadang dikasih telur bebek, ada kasih eh, jahe, ada ginseng, ada eh, propolis, ada eh, sarang walet, dan lain sebagainya. Eh, ada terasi, eh, tergantung makanan tersebut itu eh, mau diracik gimana. Itulah. Dan yang penting itu untuk setelah dimandikan burung perkutut itu harus. Eh, kadang dikasih jamu-jamuan, kadang dikasih rempah-rempah. Kalau saya setelah mandi saya kasih kencur. Kencur itu saya celupkan di madu, madu ya, madu-madu saset, apa madu-madu botolan yang kecil atau yang besar itu kasih madu sedikit. Kencur saya potong sekisaran tiga butir, tiga jari, eh, tiga pucuk kuku lah istilahnya. Nah, terus itu saya celupkan di madu, selupi madu. Terus kencur itu saya lolohkan satu dua tiga tiga saja sebesar uh, apa ya kacang hijau lah istilahnya sebesar, seperti itu uh, kita lolohkan seperti itu uh, dan setelah kering setelah kering eh diangin dulu diangin dulu setelah mandi semprot tadi kan diangin-anginkan dulu terus di uh, jemurlah sebentar-sebentar, langsung diangin-anginkan lagi dan selang beberapa hari lagi, eh, esoknya hari lagi bisa dijemur gelantang nggak apa-apa dari eh, pagi sampai siang, dari jam 6 pagi sampai jam 11 siang nggak apa-apa. Membandingkan burung berkutu tidak memerlukan bak eh, keramba seperti burung ocehan, eh, jadi sangat mudah lah. Bisa disemprot, dipegang, eh, jadi nggak kayak burung ocehan dikasih Uh, istilahnya karambar, enggak kasih karambar dimasukin terus mandi sendiri itu enggak. Jadi harus uh, burung berkutut itu kita harus memandikan dengan uh, kemauan kita sendiri. Uh, walaupun walaupun ini ya burung berkutut itu kita jarang temui di alam liar itu dia mandi entah itu di pinggir sungai atau di mana itu. Kita jarang temui burung berkutut itu mandi. Uh, kadang dia itu mandinya itu pakai sipu, sesipu itu loh sesipu itu dia mandi di entah itu gunduan tanah yang lembut-lembut itu dia mandi tanah lah istilahnya sesipu istilahnya kalau bahasa Jawanya -jawa gitu apa kalau bahasa Indonesia nanti bisa komen uh, di bawah ini saya nggak tahu sesipu itu apa apa yang sesipu itu bahasa Indonesia nya ya pakai sesipu mandi air tak mandi, mandi tanah gitu lah istilahnya dengan itu dia uh, apa ya memperkeset bulu semakin kokoh memperkeset bulu bulu semakin mengkilap dan lain sebagainya dan uh, umumnya memandikan burung perkutut cukup dengan memegang dan mengusap dengan tangan yang basah atau hidup dengan memegangnya lalu digerujuk di bawah keran maupun uh, dikasih baskom atau ember itu bisa dicelupkan bisa langsung di bawah keran dan tak lupa tak lupa kalau memandikan itu eh, apa ya ketiaknya istilahnya selangkangan selangkangan eh, di sayap itu bisa diguyar guyer maksudnya bisa dipeci bisa di eh, terus di paha paha bisa dipicit pelan-pelan jangan terlalu keras eh, selangkangan juga Uh, supaya apa supaya peredaran darah itu mengalir dan dia tidak kagetan jadi kan istilahnya itu dan waktu memandikan itu jangan langsung asal celup atau jangan langsung asal semprot uh, untuk sekali basah itu sebenarnya kalau celup sekali basah kan dia kaget istilahnya gitu uh, jadi pelan pelan jadi dipegang pelan pelan atau disemprot pelan pelan terus dibasahi dulu kakinya ke ekornya Uh, paruhnya dan lain-lain dipasuh pelan-pelan jangan langsung celup basah gitu dia kaget nanti jadi bisa menyebabkan stres jadi kalau memandikan itu pelan-pelan dari bertahap kaki dulu dicelupin, dicelupin langsung uh, dipasuh uh, sayap kiri kanan ekor dan lain sebagainya sampai dalam-dalam jadi uh, bertahap jadi pelan-pelan jangan langsung celup gitu ya dan yang terpenting lagi bila memandikan perkutut, entah itu perkutut eh, disemprot maupun dipegang, dicelupin atau dikeran itu, jangan diusahakan jangan sampai eh, air air itu masuk ke telinga. Nanti bisa mengakibatkan burung perkutut itu tidak bisa mendengarkan dan bila bersuara itu agak-agak bindeng atau gimana, walaupun. Walaupun yang buat bunyi itu paruh, tapi kalau telinganya kemasukan air nanti hasil manggungnya juga berpengaruh dengan burung perkutut itu sendiri. Jadi kita harus berhati-hati bila mendengar apa membandingkan burung perkutut tersebut. Kalau saya itu kalau sistem tidak disemprot, kalau ini kan tadi saya semprot. Kalau tidak sistem semprot, kalau sistem uh, air keran dikerujuk pelan-pelan gitu atau dalam baskom atau ember uh, itu. Setelah saya mandikan, langsung telinganya burung perkutut itu saya tiup, saya tiup kiri kanan supaya air itu tidak masuk ke dalam. Dan setelah itu paruh burung perkutut itu saya sebul. saya tiup istilahnya, paruh burung perkutut saya tiup pelan-pelan sampai temboloknya menggelembung. Itu setiap saya pegang, setiap saya mandikan, entah itu dimandikan entah itu saya pegang buat mainan seperti saya seperti itu kenapa fungsinya untuk meniup uh, paruh burung berkutut sampai temboloknya menggelembung supaya uh, tembolok itu terbiasa dengan uh, simpanan angin untuk dia bersuara jadi simpanan angin itu tidak itu istilahnya otot-otot di tembolok itu tidak keram jadi tetap lemes dan tidak uh, menimbulkan keram dan suara semakin hari, semakin sehari, semakin hari, dia semakin uh, bersih, istilahnya sebersih, merdu dan lain sebagainya itu menurut pengalaman saya pribadi uh. dan uh, untuk memandikan itu kita harus uh, pilih jadwal, pilih jadwal istilahnya itu seselang kita, semampu kita, sewaktu luang kita, entah itu kita luangnya jam berapa kita istilahnya kalau pagi ya bisa pagi nggak apa-apa kalau siang juga nggak apa-apa sore nggak apa-apa uh, malam juga nggak apa-apa kalau uh, dalam kita siang sibuk istilahnya kerja bisa dimandikan malam harinya kalau malam hari nggak bisa bisa dimandikan pagi harinya itu tergantung kita masing-masing untuk waktu luang saja uh, dan fungsinya memang sangat luar biasa untuk mandi malam. Mandi malam itu untuk menaikkan birahi juga bisa, untuk menurunkan bisa birahi juga bisa. Tergantung burung perkutut itu tersebut karakter burung perkutut tersebut itu fighter apa tidak. Kalau tidak fighter atau burung biasa saja biasanya dimandikan malam itu dia akan drop. Setelah mandi dia tidak akan bunyi. Lain dengan burung saya punya burung beberapa kalau dimandikan malam atau mandikan malam paginya malah gacor kadang dimandikan malam belum kering saja udah gacor karena burung itu terlalu over birahi makanya saya mandikan malam hari dan uh, fungsinya lain adalah untuk penjinakan penjinakan bisa dimandikan sesering mungkin juga nggak apa-apa bisa satu hari dua kali juga nggak apa-apa pagi sampai uh, Malam juga nggak apa-apa dua hari penjinakan dan untuk eh uh, emosi untuk emosi kadang kan burung perkutut kalau dilombakan atau di tantangan atau di gimana atau di sebelahin sama burung perkutut yang lain itu dia pola terus nggak mau bunyi nggak mau mantul sangat kan untuk bunyi untuk dia bertengger anteng saja dia susah atau eh, apa ya over nakal istilahnya over birahi dan over emosi jadi kita harus semprot dengan sprayer istilahnya dengan sprayer yang yang lembut airnya yang lembut itu disemprot agar dia uh, antang istilahnya gitu dan manfaat yang lain itu adalah untuk bulu bulu perkutut itu ya semakin halus semakin kinclong untuk memadikan itu uh, fungsinya sangat banyak sekali untuk memadikan burung perkutut uh, agar supaya sehat dan tetap bugar uh, seperti itu dan jangan uh, lupa sering-sering lah juga diberi minyak ikan bisa dibeli di apotek atau toko obat yang lainnya lah minyak ikan yang kecil bisa langsung dilolohin apa dikun apa maksudnya direndam direndam air hangat dulu terus dilolohin direndam air hangat dulu dilolohin satu butir sampai satu butir lah untuk satu burung perkutut bisa dikasih uh, Seminggu sekali, atau dua minggu sekali, nggak apa-apa, atau satu bulan sekali, nggak apa-apa. Itu untuk uh, saya, proses pemandian burung perkutut, dan untuk tips-tips uh, yang lain, bisa uh, sedulur dulur komen. Untuk tips, bisa komen di bawah ini. Uh, Besok saya disuruh mengulas tentang apa, tapi sebisa saya untuk mengulas pengulasan burung perkutut tersebut, karena saya memang e, lagi belajar dan masih terus belajar. E, monggo, telur-telur, silahkan komen di bawah ini untuk e, tip dan titiknya yang lain, untuk menambahkan video atau kekurangan video saya ini, atau saya ingin e, besok di video selanjutnya saya disuruh membahas konten tentang apa, atau ulasan tentang apa. Dan jangan lupa subscribe, like, komen, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya. Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya. Jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini. Uh, tekan uh, tombol merah di bawah ini. Uh, dan nyalakan lonceng notifikasinya. Dan tak lupa saya ucapkan salam rahayu, salam persahabatan, salam persaudaraan, salam silaturahmi. Salam Bhinneka Tunggal Ika dari Sabang sampai Merauke. Dan tak lupa pula saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.